Serchip District Agriculture Department le Serchip Zolpui Zau Shanga Kutna Thoktu Changkop te chuan Komin hian Ashiak Sorturin ni hoi sunflower an jing thara heng ni hoi chi te hi khochak lama changa laklu ni in lotling taka chin chaume kania Kumin mei thavel hian sengthei anin beise ani okay hi zo mon an hamte helai Zolpui Zawa FMC Vice President kania hey Kumina Agriculture Department lama tangin ni hoi chi ni hoi tel yen chin te tin agriculture DAO puchara hoin kan han beya a chi a lotling don khopin kan thria tuna hian phurza som ni mun a ka the a kan han chin dan hi tractorin ni hoi chi kha kan han the phota chumi nuwa tractorin kan let phutta a in phum ta ni Department lamtele midang hian ti thindan an neya a thang a thenchon a tu ve ka tha en tia maro chu atu to te kan han enin a that tuan tling lo deuh tlat maya yen chin tiang ti hen let phutila kan le phu main the taila chi hi kan tia kan han leta lo thangang maya tuna hian kan muang hian mi hring ai sang apar po nula mai tia hi ni ringot maya apart po tha tin achi lam hi enge anang ka thelawa tin department hian hybrid lam hi anti chi alawa hybrid hi achi chin le thei thin lo wang hian tin tunami hi barmala matanga local achi tha a oil tam min han pe a chu a thadon khopin kan thria a kan thian te midang ching tena kan chin hunin ang lo thua Department point an du dan chu November tha ni se an tia amaro chu November tha ching tur khan bu la seng zo lo ani a boi thak de uleka chu wang chuan kan chin hun kha ain ang thei talawa a then chuan bu thar rang an chinga November tha to pa te chuan an ti thowa ma se ro tui that le that lawa ain ngat khop maya kumin hi ro tui that tok lawa kan han tlai seta January tha he bul kan han chana amaro chu alo ngi em thomaya kan mu danin tui lo tha em lo po ni se ti hian mu thein oma achi hi sarkarin a thonin agriculture department hian a thonin min pe a alom hlea mimalin sumin leidon tai la cheng tam tak man tur ani tilaya kan DAO le staff agriculture department te hi tilai kutna thok tu te chunga hian an tangkain an tangrol em a minon tlo cham chi reng bokani tuna hian tilai hi kan thiat tur chu Serchip Zolpuya hian lei hi ala tha em maya lei tha tak kumtin hian heng kan han chin na lai te phei chu tuina aron chim ve thin ani lei tha aron da ti hian engma lei tha han pek po ngai lovin apui tling thei ani amaro chu kan har satna chu Serchip Zolpui kan han ti hian zau thang zau tak ani heng lai kan han din na mun te hi chu tuia om that lo wang hian enge bu kan chinga thali thanga borvel June tha kan chinga November tha te kan han senga khamin huwa kha chon engma chin thei kha ani to lowa thina na le rowa ma se van nei thak takin en chin anon tia leiro nong engani bu sengna la nong dai na achom thei tur ang khan tractorin kan han let phutta chumi le phu chon kan soyang khan kan han thea alo ngai mingiang meya hei hi alom kan tia Serchip Zolpui Zaw hian hun tam taka thlai te tharma sela thar theilo khatiang ang leinong nei velo engamo zat tui chomna tuina thlen phak velo te au ma wang hianin heng ni hoi manga kan leilet khorolu tuktur leitha han siam bel te po hi aphur om kan ti kumina hian chung ka ngama sa tina kan han ti te hian kan chin hian oil lama chuan thui tak phai lama tanga lak lu te kan ei lo thei don ani ti te po ngai tu na oma tin kan hriat angin Europe rama te chuan tel tha in sum donan po tel thatak ani ti te kan hriat bel zela heng te hian min ti phura
chu wang chuan tel tha ni bok tilai hianin kan thar chuak don nin kan thria agriculture department chunga hen kan lom tak zet ani tin thil dang hi han en chin sela tilai zau hi kan thar ve thei zel maya don fo te po kan thara vaimim phang nga engkim mai kan thar vek theya amaro chu kan har sat na lian per thlasik thlai thar tura tilai bu ching tu tena kan har sat na chu mat tui lian tena chim phak lo lai hi huna khorowa tui pam memo mat tui kan kianga aluang ral huma heng te hi lak lu dan chu om sela helai huna hen kum khata bu voi ni po kan thar theyanga chu tiangin thlai dang te po kan thar theyanga mun du om takani a tin sarkarin tuna pheichuan kalna kong thatak tak approach road asiama an metal zeizui in kal theilo na lai po om to lowa heng wang te hianin aphur om kut na thok tu tan aphur om tak mewa ma kan lak ze na tura po sarkar te ne na tang huwa tilai hen thil lut tak khovel danga kan phak angchi le kan ei ve tur ang te thar thei don ani ti te po kha vel ruwa an oma